na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna tawh lapi tung le lano tungah tuangin hong pai hi, ci-in Zion khua mite kiangah gen un, a ci hi. Nungzui tegel zong Jesu sawl bangin va pai uh hi. Amaute in a la nuta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mihon tampite in ama pai nading lampi ah a puante uh na phah uh a, a dangte in nisuh hiangte satin lampi ah a na phah uh hi. A mai-a pai mihonte le a nunga a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang pena om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Bang hangin ah Pasian phat nadingin nisuh hiang kizang? Tuni-in ah nisuh nun kung tungtawnin ah i Khristian nuntakna eimau ciat kisittelin hi lehang cih ut ing. Dena kong gensa bangmah in ah Nipi ni hun zang ding zong kiging lo ka hih manin ah, tua kawmkawm le ka innkuanpih nu-in ah kiging pong sam lecin hoih ding hi ven hong cih takteh kiging ve ni e maw ci-in, zan ni hih lai ah zong simple taka puankang silh ziau lel ding ka cih leh Facebook ah nong suahsak uh pen mu ka hih cianga ka laisai zuau phuak hong kisa ding ahih ciangin ah ci-in ah, tuni-in ah nong suahsak uh lim puan khahla mah kong silh ciang, siapan hih bek nei tam maw nong cih khak ding lau leuleu ka hi ve. Ka innkuanpih nu-in ah hih bang tektek nga na neih hi in khat bek pua phot in ci-in ah, tua khat kong puak leh zan nitak a Facebook ah tawh kituak linlian se mete. Ahih leh hong ciakciak mawk leng, no pawl pen na en kawmkawm a a pusuak hi-in, kei bel ka ciak phot nak le nai zang lo. Kei a ding nai thupi lo ve maw? Ka gen nop ka tut dong ci ken ngaihsun e. A zong Singapore sih pen thukhun tawh kituak a kalsuan uh ciangin ah nai bangzah dong ding a le, nai 5 le minute 10 maw? Ka lai. Nai 5 le minute 10 mete. Aw. Nawhkhah mahmah kul ding hi. Khai leh, bang hangin ah nisuh hiang ci-in hih Palm Sunday ni-in ah i zat dingin Lai Siangtho in hong zang ahi tam? Nambat khat ah manpha mahmah ahih manin ah, manpha i cih teh sum tampi man hi cihna hi loin, a kizatna ah manpha, a kizatna ah manpha cihna hi. Thuciam Lui sungah i muh bangin, inn zem nading ci ding hiam, ama manphatna kilah nadingin inn pen taksan tawh inn ki-um in, tua khit takteh kham hoih tawh kizutin, tua tungah nisuh kung le khainiang kibawl hi ci. No na inn uah lim khawng na suaihte uh, man na suante uh, hoih na sakte uh hia, manpha lo hi na cihte uh hia, hoih i sakte, man nei i sakte a kisuang hi mete. Tua ahih manin ah Thuciam Lui ah inn ah, a sungah zong hi loin a pua ah mite muh theih ding, mite lawn theih dingin hih nisuh lim suai se uh hi. Tua in manpha, nuntakna manpha a nei ahih lam hong phawksak hi cih i phawk dingin ah ut ing. Thu nihna ah, thuman ciaptehna hi ci. Thuman ciaptehna hi ci. Thuman mite bang hi ta, nisuh bangin palh ding uh a ci. Thuman mite nisuh bangin palh ding uh a ci. Late 92, tang 22na ah, nisuh kung bangin thuman mite palh ding uh hi ci maw. Thuman mite nisuh kung bangin palhkhia, palh ding uh hi ci. Denin ah Pa Khup tetti panna za hi hang. Meigong cihte pen nuntakna a tasamte uh hi. Kim lo hi maw. Pa nusiat hong gen hi. Kei pawlpi sungah ahi zongin, tagahte kiang ahi zongin, meigongte kiang ahi zongin ah kammal ka zat theih zel pen Pasian in ah na meigongte uh, na tagahte uh ka kiangah hong paipih un. Ken an ka vak kham ding hi. Tua hi manin ah meigong tagah hihna neu sek loin Pasian a muh lawh Pa Khup tetti panna ka zakteh, nuntakna i cih pen ei hanciam tawm thu hi loin, Pasian hong koihna mun, hong sehna mun om a, tua hong koihna, hong sehna mun pen lungkim takin ah a nuntakpihte Pasian in lamto hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua hi manin hih lai zong note khempeuh pen pawlkhatte pilna, siamna tawh i om ding a, pawlkhat a tamzawte pen Kawl lei ong phial ta leu cin, mi in nasem zong om kha ding um ing. Bang hiam cih i Kawlgam siat tawpin a siat hi a, mipil pen pan zong a pilna bangin a nuntakna a zat theih loh laitak hi. A hau penten bia lei le a hauhna suahkhia leh mai muhna in zong zang thei maw? Tua lamin pai bilbel cih tua i nuntakna tawh genteh hang ei maw? Ciangin ah hih lai santakah hih tungtawnin ah i sin ding ka ut pen bang hiam cih leh, nisuh hiang in hong hilh pen, tua ka gen mah in ah, nisuh tuni in ah hih lam uh hang a, kei zang sung ka tun teh mu panin, nisuh pen a pona munah a po ciangin ah ken dangah a pai zong a, a po zongin, tua hi kei a leh tungtun tungah a po ahi zongin, a pang lamah a po phial le zong a dawn a po pen tang zize le ve nisuh pen maw? Ken dangah a pote zong a ken dang zui a hih ci pei phei pai ci om tuan loin, hih ci tak, hih ci banga a po ahih leh zong, hih ci banga a kung a ci pai phei phial le zong, a dawn pen ama omna pan tang takin ah ding zize lel hi. Nisuh nuntakna pen maw? Tua ahih manin ah ei thu umte zong denin ah praise and worship ah makaite in zong kammal in hong pulak uh a, hih lai na tunna uh ah no tunna tektek nomau tel ding hi uh teh. Tua na telna uh nuntakna tungah hong puksak thei ding na tampi tak zong om ding hi. Na nasepna mun uh hong puksak maw? Na vaksuk na vaktohna uh ah hong puksak theihna om maw? Tua pen mikim kitelpih lo hi hang. Ahi zong sum le pai nuntakna in zon laitakin hong puksak thei om lo, om ngei lo hi. Om ding hi, leitung hi maw? Ahi zong tua mun santakah nisuh in ah a popona munah a dawn tang takin ah a po zize bangin Singapore tungin kua bangkua sungah na sem uh a, koi lai company ah, koi lai zum sungah na sem uh ahi zongin na upna uh hong khahsuah ngei kei un, hong ci nuam kai ta ve. na upna uh hong khahsuah kei unla, na haksat pen ciang nangawn zong na upna uh hong len cinten un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in thuman nisuh kung bangin thuman mi palh ding hi. Thuman na nuntakna le na nuntak nak leh tawlkhat na lu a vai a, tawlkhat sinkhamin na om zongin, thuman ahi Pasian kammal tungah dingtang ngamin ah na om nak uh leh ni khat ni ciang nisuh bangin a palh nuntakna pha tawh a nungta dingte i hi cih pulak ni. Sawltak Paul in teci na pangin Timoti nihna a lian 1 a neu 12 ah, ka uppa ka thei a, ama tungah ka ap khempeuh a tawp dongin ah kem ding hi cih ka thei hi ci. Ama tungah ka ap khempeuh, khempeuh ci hi maw, a lang ci lo hi. Tua in bang, Timote in ka uppa ka thei a, ka ap ka nuntakna bup pen Topan a tawp dongin ah hong makaih den ding hi. Lungmuang khamuang takin a upna a letkipna hang hi maw taw. Tua ahih manin ah eite zong i upna lenkipin koikoi ah i om zongin i upna i dinpih ciuteu ding, tua i sin dingah nambat khatah tua hong pulak nuam ing. Ciangin ah nisuh kung pen ci leuleu hi. A gah limci bawkpha hi tua kai ve. Tua bawkpha pen na na nui kon la, nisuh kung i gen nopna hi maw? Solomon a lian 7 a neu 7 ah, tangvalpan a lawm a pahtawina maw? En bel nungak tangval thu ah en i lak hi loin ahihna i gen nopna hi maw? Tumkung bangin na etlawm a, na nawite pen nisuh gah a bawkpha mahmah tawh kibang hi ci. Gahpha i gah nadingin a kung thupi a, a kung a cim cidam leh a gah zong pha hi maw taw, a gah zong pha hi. Tua ahih manin ah thu nihna ah i kigen nop in ah, na upna in nang gahpha hong gahsak dingin kiphungvuh in. Thu khat bek tawh hi loin nisim Pasian kammal tawh kinahvawh a, i omna kah leh gahpha a gah dingin Topan ei hong deih hi cih i pulak ding, a kipulak nuam i hi hi. A thuthumna ah bang pulak nuam ka hiam cih leh, nang le kei hangin ah midangten Pasian i phat nading hi. Pasian a phat zawh lawh nading uh hi maw? Ei hangin midangten Pasian a up lawh nading uh ci leng zong tua pen kip zaw maw? Ei nopsak ciang tawh nungta hi loin, ei lungkim ciang bek hi loin, Pasian lungkimna i nuntakna sung hong kilat teh midangten, oh, hua nu, hua pa, singlamteh lampi a tawnte hi ei. Singlamteh lampi tawnin nuam a sate hi ei ci-in midangten Pasian muh lawh, Pasian up lawh, Pasian a phat lawh nadingun nisuh huk kung bangin upna ah tangtakin ah i ding ding a, nisuh bawk bangin gah pha in, tua i gah pen midangte nong nek ciang limsa in, manpha sa in, Pasian a phat lawh nadingin pahtawina le biakpiakna ah Topa mah mitsuana i om ding. Tuni hun tomno cik sungah tua teng a kizasak hi leng cih hong pulak hi ning. Kong genkhelh a om leh hong maisak unla, a pha a deihhuai a omte Pasian mimal kim khat ciat tungah koi mun koi lai na tung uh zong Topa kul hong sak a tanu a tapate hong hi kim ciat ta un cih tua kipulak nuam hang. Topan minthanna teng tang ta hen. Tun eite hong han Topa Jesu, sa un, sa un, hong in a thangsak un. Dawn un, dawn un, vantung mi a lianbelte aw, a min siangtho Pa tawh kiliansak un. Tuucin bangin Jesu na bang pe cingin, amah hanga tawh hi sun hi lo in. Phatun, phatun, a lianna phat in zo om lo. Phatun, phatun, nuamna tawh phatun. Phatun, phatun, eite hong hon Topa Jesu, gimna sihna ei mawhna hang thuak hi. Dawn un, dawn un, singlamteh thuak Topa Jesu, suahtakna ding lametna suangpi hi. Eite dana hong puaksak Jesu hi a, meithei lo hi lamdang a hong itna. Phatun, phatun, a lianna phat in zo om lo. Phatun, phatun, nuamna tawh phatun. Eite hong hon Topa Jesu, amah phatna vantung in mi thawn hi. Mang tawh tungtang eite hong hon Topa Jesu, kamsang siampi pumpi zang a ta hi. Khazih hong kum ciang leitung zo ngap ding a, upna vanglian na khempeuh a ngan a. Phatun, phatun, a lianna phat in zo om lo. Phatun, phatun, nuamna tawh phatun. Hong it mahmah a nungta kong biak uh Topa Pasian, lungsim pumpi khate gawmkhawmin nangmah kong biakpiakna uh ah nong kithuahpihnate kote in lungdamna ahih manin min siangtho kong pahtawi uh hi. Teci pannate, thuzaksaknate, piakkhiatnate, nangmah phatnate le ka zak uh na hopihna kammal tungtawnin mimal kim a ka kitangsapna bang Topan Kha Siangtho in ah hong dim inla ka nuntakna uh ah hong kipaisuaksak ngiat ta in. Amen. Topa Pasian, tuni in ah Pa Khupte innkuan nangman na za zo hi. Meigongte le tagahte a kem Topa nangmah na hi hi. Late la phuakpa in ah 127 ah Topan in lam kei leh a lamte lamna a mawkna, Topan khuapi cing kei leh a cingte cinna a mawkna a cih bangmahin meigong tagahte a it Topan na kem hi, na don hi, na khual hi, lam na lak hi, haksatna sungah na honkhia hi. A niamna pan a tawisang Topa nangmah na hi hi. Tua bangmahin en un, Topa tapate pen Topa hong piak thupha hi a, ci-in innkuan sung nuntakna a gen ciangin ah khangno lai-a tapa a neite pen thupha ngah taktak ci-in ah a gen bangmahin khitui tawh khai a tuh a nu le a unau nuntakna uh ah tu-in tate zangin ah na thuphate uh simin na piak lungdamnate mah ko-in Topa Pasian a sangzaw nuntakna ah tate kiang zuanin ah pai ding uh hi. Topa tuni-in ZIS in lungsim kituakin amaute din thu hong ngen ung. Amaute kipiakna mah tawh ZIS te nasepna zong tuni ciang dong zong mui nong bunsak hi, ka lung uh dam. Topa Pasian, na ciamna gam a pai ding ciangin ah Moses in, Topa, nang tawh nong pai kei ding leh ko guak hong paisak kei in, ci-in, nang tawh nuntak khop bek mah, nang tawh ton khop bek mah nuam a sak bangmah in, tuni Pa Khupte in ah nupa nuntakna sung a piak tate kiang zuan ding hi mah leh zong, tate tawh bek nopna hi loin Topa nangmah bek mah tawh nopna bucing om ahih manin, tate kiang zuan in a zuat uh ciang Topa nangmah tawh na tonkhawm inla, Topa nangmah tawh na lungdam khawm tawntung inla, hih munah na lianpi a sep bangmah in a tuntun a banbanna uh ah nangma khut le khe zatin Topa in hong ciaptehsak ngiat inla, hong zatsak ngiat ta in. Topa tonpihna mah lungdam lua ahih manin, tuni in ah ZIS sungah hong kikhawm na mi siangthote itna ankuang hong lui uh hi. Topa Pasian, ka Topa Jesu a nungzuite tawh nitak ankuang a umkhop uh ciangin ah, kei nong phawk nadingun, kei nong it nadingun a kicih bangmah in, itna phawkna ankuang zong hong lui ahih manin, hihte khempeuh zong Topa in a namtui in hong sansak ngiat ta in. Ka nek ka dawn uh ciang sung le lai tawh kilemin nangma nong itna tawh nong enkhopna zong hi ta hen. Topa, tuni in ah hih vai ka mun ciang ankuang umin, tua khit tak ciangin inn le lo nasepna phualzuan tek ding ka hih manun Topa in thupha hong pia inla, mavanna, daupaina, lawhcinna le sumnu sumpa lam dingin thupha hong pia kimsak ciat ta in. Tuni lungsim pumpi khate gawmkhawm ah i biakna khempeuh i Pasian in a gimnamtui in hong sansak henla, nisuh hiang bangin, nisuh kung bangin upna tah tangtakin dingkipin, thuman nisuh bangin palhkhiatpih in. Topa i phatna ah midangte zong Pasian a phatlawh nadingin Topa dingin lungsim siangtho tawh a nungta mimal kim i suahkim tek theih nadingin ah, ama nuntakna mahmah singlamteh tungah kikhai ding ut a, sihna le han in len zo le a thokik i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a tapa khat neihsun piakkhiatna tawh itna a hong lak Pa Pasian hong itna thupha le i kalsuanna khempeuh le vai bang khempeuh vai le zingvai hong hawm a, i mailam ding hong khualsak, hong gelsak Kha Siangtho ompihna, lamlahna, nopna thupha in tuni lai mun hong kikhawm a Topa pahtawi le na kizoppih uh le na kua khempeuh tungah hih thuphate thakin hong tung hen la, tawntungin hong kipaisuak ta hen. Amen. Amen.